Ngiyanibingelela bathandeka egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngingumama Madonsela waseNhlazatshe, ngingumntwana kaNkulunkulu ngazuza umusa. Ngibonga ukuthi ngithola umusa wokuthi ngibe khona lana kule nkonzo yomthandazo wa 21 days. Lokungumusa kaNkulunkulu bazalwane. Kunelifu lenkosi lana Exodus 23. Ngithanda nje kufunza lapha ku verse 20 lalifunzeka khona ngalendlela. Tithembiso nemiyalo verse 20. Nitawu ngitawuthumela ingilozi ihambe phambi kwenu inilondvolote nisahamba inifikise endzaweni lenginilungiselele yona. 21 Yilaleleni niyihloniphe ningayivukeli ngobe ingeke inithethelele naniyivukela ngobe libito lami lisetikwayo. Amen. Lithi leli lenkosi lana kukhuluma uNkulunkulu uqobo lwakhe. Uthi manje utawuthumela ingilosi iyawuhamba phambi kwenu. Isilahamba phambi kwenu lengilosi uthi manje ningayiyonihamba nani inifikise lapho uNkulunkulu anilungiselele khona indzawo. Amen. Sisaqhubeka nalomthandazo noma uNkulunkulu wethu kukhona lapha afuna ukuthi siyofika khona ekuhambeni kwethu endleleni tiningi tintfo lesitenta ukuthi sikhohlwe ukuthi kukhona lapho uNkulunkulu wethu asibitele khona. Manje kudingeka ukuthi thine njengebantwana bakaNkulunkulu sisekulo mthandazo siqhubeka nawo usaqhubeka noma uNkulunkulu kukhona tinto latosinika tona angeke saphuma kulo mthandazo sifanana nokuphuma nokungena kwethu. Uma sibheka Israyeli bathandekayo aphume eGibhithe aye eveni uNkulunkulu bekamthembise lona lithi live lenkosi labanye uNkulunkulu bekangasathokothi ngabo. Amen bathandekayo. Kungenteka naleli tinsuku libandla laNkulunkulu makalibuka akasathokothi ngalo kodwa sisesaqhubeka nalomthandazo kwangathi ngilowo naloyo bekangasho athi inkosi angifuni ukuyicunula le ngilosi noma leyo longinikete yona leyo loyibeke phambi kwami ukuthi ngiholele lapho wena ungibide khona. Amen bathandekayo bazalwane live lenkosi kwangathi nakuleti nsuku singavukela kumesaba uNkulunkulu lalihamba lapho kuhambe khona endleleni kwavuka tinto mhlambe kwaphela kumesaba uNkulunkulu. Encwadzini ya-Exodus noma ya-Deuteronomy 10 lapha kuvesi 12 12 lithi manje yini lefuna uNkulunkulu kuwe manje Israyeli ngaphandle kokuthi umesabe uhambe endleleni takhe tonke. Amen bathandekayo kudzingeka abazalwane bantu naleti nsuku letinjena kudzingeka libandla emhlabeni wonke jikelele lelitomesaba uNkulunkulu lelitomkhonta lati ukuthi kunetintfo uNkulunkulu lakabanikete tona encwadzini lekhona lapho uNkulunkulu lelithi manje live lenkosi manje uma sisahamba lana noma siqhubeka nekumkhonta uNkulunkulu uNkulunkulu letinto lekatentile yena Jesu asisekhona emhlabeni laba labalandzela yena bayodenda bente letinkulu nakuleto kuthi ngebantu labatohamba bagubhe leto tinto ukuthi inkosi ungisindiseleni. Heyi bazalwane lesilive lenkosi insindiso itholakala ngemusa khona lototibonga lazuza umusa njengebantwana bakaNkulunkulu. Simele ukuthi sihambe endleleni singayiqunuli le ngilosi noma singayicunuli inceku yaNkulunkulu noma layibeke phambi kwethu njengaMoses noma kusisholele noma lapho siya khona tinceku tenkosi leti noma leti leti uNkulunkulu lakasetisholele kuyi lapho lapho afuna sifike khona khona indzawo bazalwane lasibitele khona sikhona emhlabeni kukhona tinto lesimele sitende njengebantwana bakaNkulunkulu lebasindisiwe. Amen bathandekayo uNkulunkulu wethembekile uma iqhubeka lana ithi manje le ngilozi angeke ibeketele angeke inibeketelele uma ngabe niyayivukela ngoba libito lasimakathe lisetukwayo. Amen bathandekayo wethembekile uNkulunkulu uNkulunkulu longaguquki uyeme etithembisweni takhe noma uyasilondolota sine akedeli akalali. Uma ubheke emuva lapha wedlule khona ungatibuta ukuthi ngahamba njani njani lana? Sizathu wayekulondvolotile, wayethumelile noma noma tingilosi takhe tikubiyele noma tikusekele, ingilozi ikusekele kudzinga ukuthi uhambe kule ndlela. Singayiqunuli ingilosi. Ngisokhuleka bazalwane, sikhulekele kulawa mavi. Sakubonga kakhulu baba wethu longcwele, uNkulunkulu emhlabeni babe, uNkulunkulu ezulwini, ulithemba lalabakholwako. Akekho babe lonjengawe, uNkulunkulu lonemaplani ngathi, lelisi livi lakho, wena uyati ukuthi unemicabango lemihle ngathi, ungasiyo yalokubi. Sisahamba kule ndlela, sikhulekela umoya wokukwesaba, sikhulekela umoya wokuhamba endleleni yakho, sikhulekela umoya wokuthi silondvolote imiyalo yakho siyigcine njengaloku injalo. Wethembekile Nkulunkulu wethu, wethembekile mdala wezinsuku. Sisaqhubeka nalo mthandazo, hamba nathi Nkulunkulu wethu, hamba nathi lo mdala wetinsuku, wena longaguquki, wena longashiyani, unguye namuhla, unguye itolo, unguye naphakadze. Awunayo injabhiso, awunayo inkohliso, uNkulunkulu wena wedwa. Siyabonga Nkosi, sithi mana njalo Nkosi yokuthula, mana njalo Alpha and Omega, egameni elihle nelibongekako lenkosi yethu Jesu Kristu lotobuya masinyane. Amen.